Oue! Kuule, sul tüüp tuli. Minna viis kuulad torru nüüd. Ta on rohkem sinu musi kui minu musi. Kuule, sul päris hea, no. Ütlen seda talle. Reiks on keiks, no. Mine. Appa! Ma on kapis sul praegu. Jou, Reiks, no. Head nalli saad kuulda, no. Juuli arvab, et sa oled gei, no. Päris hea, no. Oma tüdruk arvab, et sa oled gei, no. Reiks on keiks, no. No vaid, no. Kuule, ei tänks mees, et sa peale kutsusid, aga ma ei viitsi tulla. Misama natuke, et ma pidin sulle nagu nii ütlema. Kuule, aga kutsu reiks, kes siis nii teeb. Mis asja sa ütlesid, või? Muidugi toomu õde, no meil pole saladusi, magama kõrvati jällides, no. Nii tige viimase ajal, no. Check this out, no. Protecting my Reichthaus ass in the valley of darkness. My ass. Ma ei kõhe tõtta, et ma pean kuskil sõjaväkke minema. Suks pitsid ringi liigu. Äks ei olegi nii nõmed, relvad ja värki, jah. Pulp Fiction põhimõtteliselt, jah. Lõll oled peast, või? Hommikulgi kus roomad kutsid mudas või kaasi mask peas. Pulp Fiction, ma ei jää. Tõmme, jah, tegi. Sa ei pea nii kui nii sõjaväkke minema, sul poogin. Miks ma ei pea? See on okei, jõu. Siit pannakse seal, ma ei jää, mingi maks kokaks või? Pannakse nii, et vähe panema. Ma ei tea, sa pead endal lihtsalt karnevali poest mundurast, kui sul siukult touch meeldib ees.